Am Dro di lle maen nhw'n mynd â'i hoff... Maen nhw'n mynd â pobl ar ei hoff mynd... ar ei hoff am dros nhw. Walks, ie? Ie. Just walks. Mynd am dro. Dyn ni'n mynd am dro. Nes i ennill hwn. 2 flynedd yn dol. Celebrity am do. King of the Mountain. Watch fo. Felly, pwy yw'r 4 dethol? Enw fi di Ifan, dwi'n frontman gwylym. Gwylio. Ews! Oh, mae o'n lovely. Fi'n proper fangirl. Rydyn mae'n canu? Dwi'n gwybod. Yn enw yw Dewi Morris, ond Dewi Pws maen nhw'n galw fi. Watch out. Watch out, yeah. Nes i weld Dewi Pws yn y Steddfod. Fi am siarad o fe lot. Nath i just gerdded heibio fi yn mynd, get a life. O, ni'n glan llyn dy fe. O, boes fa. Sa'n ma'n gwybod. Donna dwi. Brit o pobl y cwm. Fi gyda pobl y cwm ers 2001. Oh, mae'n gorgeous. Mae'n gymryd o sport. Catrin Heledd ydw i, a dwi'n gweithio fel cyflwynydd rhaglenni chwaraeon. O, byddwn ni'n awful o'n. Pwy ti? Ie, mae Catrin dwi'n gweithio Scrum 5 na gyda Catrin. Do, Scott. Good girl. Ie, no. Yndi? Ie. Mae Catrin o Gaerdydd, so mae hi siwr o fod yn mynd i fynd am dro dinesig, swn i'n meddwl. Ti'n meddwl? Chippy Lane, Hayes. Croeso i Bentyrch, pentre Gorau Cymru, fi'n meddwl. Na, di. Esgyn nhw, e? Ie, na. Cyda ma fechan, dio. Ge mal i cachu. Mae'n proper post, ti'n fi'n nabod loads bobl o Bentyrch. A beth yw ystyr Pentyrch, rhywun yn gwybod? So head of something. Tawa Pentyrch. Diolch pen mochyn o beth ola? Pentyrch. Fel twrch. The Hill of the Boars, twrch, tyrch, mwy na dim twrch. Oh, wow! Nes i ddeud yna? Yes, Alun! Ni'n mynd lan. Ni di bod yn mynd lan. Dre bach am oesol. Fi yn y Dewi, tria. Mae, ti'n modd, he's getting on now. Mae'n yn lot. A mae Mr Fitness fan hyn yn y cefn yn lico fe. Ni mae wallt bych chi gyd i mynd, oedd trwch o wallt yma'n glan llyn, Mami, Ti'n mynd i mynd fel cwbon. ti ffili just gweud na. Chi ddim eisiau dod yn agos at hwn, wedych chi. O, Dewi echan. Ie. Tynnu fe lawr. Medda fo, yn dod yn agos hefo hwn. Sa'n mynd yn agos i pits pws. Fi am chwysu ers mis Medi, dwi'n meddwl. Mae'n freezing yn do. Dechrau mynd bach yn challenging nawr, achos mae eisiau bwyd arna i, ond dyna beth yw e, dy fe, mynd am tro. Streetwear. Look at that Adidas tracksuit. Yes, Donna! Be sy'n Catrin yn ei fwyd? Cawl neu rhywbeth, fi'n meddwl. Neu brechdan caws. Mae cawl yn lot o admin i fynd â chdi am dro ddo, yndi? Ond i bai bod o'n mewn flasg. Maen nhw'n offi flasks ar y rhaglen yma. Ydyn nhw? Yn aml fydden nhw'n mynd, o, fi wedi dod o flasg. Ci goen i si. A lobscows. Mewn flask. Yeah. Winning recipe. Bwm. A homemade cider. Bo. Fi'n neud sandwiches. Fi wedi neud rai ham. Ham sandwiches. Be bydde ti'n cael yr ar top y... Galw fi'n hen ffasiwn, dwi'n really licio pot noodles, beth fel yna. Achos ti... Galw fi'n really hen ffasiwn, fi'n really licio pot noodle. Fi nawr yn neud rai caws a cucumber. Bwsor, o fi'n dwlu ar hwnna. Bwsor, O, mae hwnna'n gorgeous. Someone's doing well. Eisiau meddwl allan o'r box yn dweud. Let's go wild, let's have a pot noodle. Ie, na ni dda. So di iwsio caws Caerphilly, si draw fyna. O, caws cyffili nhw, ne? Ie, nath i ddeud. So, dwi'n bod beth y stwff French na. A wedyn o ran y cacs, Rocky Roads bach. Cacs! Mae'n galw nhw'n cacs. Mae'n actually edrych yn eitha neis, actually. I take it all back. Yeah, sorry, Catrin. Gerdden ni'r mynydd i gael bwyd fel y diwedd. Is that what it takes, mam? Dyma ni. Ni wedi cyrraedd y diwedd. I fi, fes i di eistedd lawr y byn hyn. Na, sach. Sy'n bod fel, Lenedig iawn, ond wedi mwynhau mas draw. Tic, ni yw e. Swn i di rili mwynhau hwnna. Diolch, Catrin. Fab yn Abertwsa. Fi'n licio cerdded yn y glaw. Y ti? Ydw. Bym dy wallt. Wel, ie, so'n wallt i'n licio, fi'n cerdded yn y coleg? glaw. Ond fi'n licio, all right. Mae'n bach yn weird. No offence. None taken. Dwi'n gwybod pwy sy'n ti'n licio mynd efo. Pwy? Jane McDonald. Oh, come on. Bys y ti... As if. Ti'n lyfio Jane McDonald? Ie, dwi'n joio gwetcha, ti'n neud cruise a beth, a swn i'n eisiau mynd am walk efo yna. Yna fi'n mynd â Jane McDonald i ti'n Owen.